Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц республикӕйы фӕндӕгты уавӕр. 2017 азӕй нырмӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд проект «Пырх фӕндӕгтӕ картӕ», зӕгъгӕ. Фӕндаджы уавӕры тыххӕй фехъусын кӕнын ӕмӕ йӕ картӕмӕ бахӕссыны фадат ис республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр фронты уӕнгтӕ бахӕццӕ кӕнынц бӕрнон ведомствотӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ацы хатт хъӕндзинӕдтӕ кӕм ссардтой, базыдта ме мкусӕг Плиты Хетӕг. Мӕнӕ йӕ ацы дзыхъ у 60 сантиметрӕй дӕргъмӕ стырдӕр, уӕдӕ фӕтӕнмӕ дӕр 15-ӕй фылдӕр у, ӕмӕ айӕ арфдӕр у, мӕнӕ кӕс, 8 сантиметры. Хъуамӕ та фондзӕй фылдӕр ма уа. Темырты ӕфсымӕрты номыл уынджы цы фӕндаг ис, уый бындуронӕй сцалцӕг кодтой 4 азы размӕ. Йӕ уӕлцъар ын раивтой, фӕлӕ дзы ранӕй-рӕтты дзыхъхъытӕ фӕзынд. Хӕдтулгӕты цӕлхытӕ дзы ныххауынц, уый аххосӕй машинӕ сӕтгӕ дӕр акӕны. Когда полностью делали асфальт, я уж не Асфальт куыд баивтой, ууыл хъуыды дӕр нал кӕнын. Йӕ иу хай йын сцалцӕг кодтой, фӕлӕ иннӕ рӕтты дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕй нал зыны. Беслӕны Дзӕрӕхохы фырты номыл уынджы фӕндаг у къуыппытӕ-дзыхъхъытӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндаг ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыд транзитон транспорты тыххӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ йыл уӕвгӕ хъуамӕ цӕугӕ дӕр ма кӕной. Цӕуыны бар дзы ис 8 тоннӕйы онг цы машинӕтӕ ласынц, уыдонӕн. Цӕугӕ та дзы кӕны уымӕй уӕззаудӕр хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ фӕндаг заууатмӕ ӕртардтой. При ремонте дороги у нас очень часто меняется. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг фӕндагӕн аивынц йӕ уӕлцъар. Арӕх хӕрзхъӕд нӕ рауайы, уымӕн ӕмӕ арӕзтады райдайын фӕхъӕуы йӕ бындурӕй. Бындур фидаргонд куы нӕ рцӕуа, уӕд ыл дунейы ӕппӕты хуыздӕр асфальт куы сӕвӕрай, уӕддӕр нӕ фӕлӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕргом аздахын хъӕуы транспортмӕ, цӕмӕй нысангонд уӕзӕй фылдӕр чи ласа, уыцы хӕдтулгӕтӕ ӕндӕр фӕндагыл цӕуой. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ цы фӕндӕгтӕ бӕрӕг кодтой, уыдон хаст сты пырх фӕндӕгты картӕйы хыгъдмӕ. Ныртӕккӕ сӕ цалцӕг кӕнӕн ис гарантимӕ гӕсгӕ. Темырты ӕфсымӕрты номыл уынджы фӕндаг гӕнӕн ис ӕмӕ 2002 фыццӕгӕм азмӕ сног кӕной. Адӕм нӕм бахъаст кодтой, ма абон ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм, цӕгӕй хорз конд не стӕм, ӕртӕккӕ администрацимӕ басиддзыстӕм, цӕмӕй хӕстӕг рӕстӕджы уыцы фӕндӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразой. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Беслӕны фӕндӕгтӕ цы куыстуат арӕзта, уыдонмӕ хъӕуы бахатын, цӕмӕй фӕндаг ногӕй банывыл кӕной. Рӕстӕг куы фӕивгъуыйа, уӕд арӕзтадон куыстуат гӕнӕн ис ӕмӕ фӕндаг ногӕй сцалцӕг кӕныныл ма сразы уа, гарантийы рӕстӕг фӕци, зӕгъгӕ. Плиты Хетӕг, Уазиты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.